¿Qué onda, mi gente de YouTube? Sean bienvenidos a un nuevo video para el canal. En el día de hoy les traigo un pack de efectos de sonido de terror. Claro que sí, de terror. Si eres de los amantes de eso de terror, pues acá te traigo este pack completo, sin copyright, para que lo puedas utilizar en tus videos. Bueno, gente, antes de empezar con el video, no olvides de suscribirte al canal. Tampoco olvides de irme a seguir a mi Instagram. Me pueden encontrar como @soy_edicte, ya que allá subo bastantes publicaciones. Allá también me puede escribir para cualquier colaboración o para cualquier duda del video. Allá le explico de una. Bueno, gente, sin más rodeo, comencemos con este video.